maˇ biˇ maˇ lawꞈ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha yuˬ leh chaˇ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ shiˉ awˬ leh ngaˬ hui le saˍ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi kaꞈ hpehꞈ ve, aˬ htuˇ shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le k'o, saˍ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ tiˉ k'oˆ ve le, yaꞈ hk'aˇ Kaˇlaˇ le k'o, Adoniram Judson k'oˆ ve le, yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lo Hkriꞈ yaˇ teˇ liˇ teˇ hk'aˇ maˍ ve, chi hkui awˬ to le, chi hkui le k'o ngaˬ maˍ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ ceˇ mvuh k'oˆ ve, hk'e k'o Liꞈ hpu cawˇ yehˬ chi maˇ oˬ ve a shu yawˇ meˍ jaˬ yawˇ k'ai chehˇ ve le. Ngaˬ awˬ to le k'o Hkriꞈ yaˇ ceˇ mvuh meˍ jaˬ k'ai chehˇ ve naˉ. Chi pa taw leh, Laˇ huˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lo FTS k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ liˇ teˇ hk'aˇ kaꞈ maˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, ကမ္ဘာ့ဘာသာကြီး k'oˆ ve naˉ le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve ภาษา le laiˉ maˬ cawˬ ve oˇ ve kaꞈ ngaˬ maˍ piˇ chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o maˇ oˬ ngaˬ maˍ maˍ le k'o k'o le, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ vaꞈ ve le, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ vaꞈ ve Liꞈ hpu teˇ hpaˍ maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o saˍ lonˉ k'o hk'a shuˍ naˉ, chi cawˬ saˍ lonˉ hk'a shuˍ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ ceˇ mvuh leh ကမ္ဘာ့ဘာသာ le k'o awˬ kaˍ awˬ nyu subject awˬ kaˍ awˬ nyu ภาษา awˬ kaˍ awˬ nyu ဘာသာ kehˉ a ciˉ le k'o, na g'a tuˬ le k'o haˍ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ coˇ caˇ leh chi ve htaꞈ maˍ chehˇ k'oˆ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ g'a Iˉsaˍreˍlaˆ hk'a shuˍ saˍ lonˉ k'o hk'e le yehˬ k'a cawˬ ve yoˬ le. Yehˬ k'a cawˬ ve yoˬ. Pa vaiˉ lo tiˉ chehˇ deu a leh, puiˉ hpehꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ chaˇ leh te chehˇ ve hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o le, yaꞈ nyi chi ngaˬ hui saˍ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve, saˍ lonˉ Yuˇdaꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ teˇ mvuhˇ miˬ lonˉ kaꞈ, yawˇ ve ခေါင်းစဉ် lonˉ aˬ htoꞈ ma teh le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ le, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ htaꞈ awˬ lawn lonˉ teh leh yaꞈ nyi dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ခေါင်းစဉ် le k'o shuˍ daꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ kaꞈ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hawˉ awˬ g'aˇ piˇ ve chi, yehˬ hkanˍ miˬ hkanˍ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw leh le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve htaꞈ bon hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui le, Greek le, yawˇ tawˇ yaw Heˍlaˍsaˆ chaw chi haꞈ ve k'oˆ chi shehˆ ceuˬ hk'e g'a mawˬ k'o le, haꞈ ve shehˆ ceuˬ. Chi ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Chi htaˇ leh ngaˬ hui tehꞈ g'a haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve, chaw chawˇ chaw g'a haꞈ ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ hpaˍ a ciˉ uiˍ jaˇ ve hk'e k'o ngaˬ hui piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ hk'aw a hk'e g'a mawˬ le k'o, awˬ hk'aw lo peuˬ awˇ maˬ chi G'uiˬsha haꞈ tcuh laˇ ve k'o, G'uiˬsha te kuiˬ te cawˇ ve awˬ vuiˬ chi piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ 124 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ g'a te piˇ ve ce. Awˬ hawˉ cawˬ haˉ ve hkawꞈ maˬ chi shu htaꞈ g'a, shu htaꞈ g'a k'awꞈ te piˇ ve leh, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ g'a k'awꞈ te cawˇ ve le, piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o shu htaˇ le k'o ngaˬ hui G'uiˬsha kaꞈ haꞈ, chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw Heˍlaˍsaˆ hkawˇ chi shehˆ ceuˬ g'a mawˬ ve le. Haꞈ ve k'o shehˆ ceuˬ g'a mawˬ. Naˍ baˆ taˇ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma mawˬ le k'oˆ k'o, eros k'oˆ ve le. Eros k'oˆ ve chi ngaˬ hui ma hkawˇ tawˇ caˉ k'awꞈ te k'o aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui ตัณหาอาชีพ k'o le, Laˇ huˍ hkawˇ k'oˆ k'o teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ leh haꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ heˆ le. Haꞈ lu paweh te ve, teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve pa taw leh haꞈ ve ce le. Teˇ ceuˬ ceuˬ heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve oˇ ve cawˬ, yawˇ heuˆ gaˇ ve a lo teˇ ceuˬ ceuˬ g'a tuˬ haꞈ lu paweh te ve a naˉ, oˇ ve lo eros k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ teˇ htaˇ cawˬ leh, philia k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, အပြန်အလှန်အချစ် naˉ, အပြန်အလှန်အချစ်, awˬ chawˇ chawˇ haꞈ daꞈ ve le. Hk'e k'o shu haꞈ k'o ngaˬ k'awꞈ haꞈ ve k'o, shu maˇ haꞈ k'o ngaˬ maˇ haꞈ-oˬ k'oˆ gaˇ tcuhˉ kuiˬ naˉ le. Shu haꞈ k'o ngaˬ haꞈ. Hk'e k'o awˬ pa awˬ e leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ daꞈ ve, awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve, awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ haꞈ daꞈ ve chi ve a cawˬ, ngaˬ hui Heˍlaˍsaˆ cawˬ philia k'oˆ tawˇ teˇ hkawˇ yehˇ lawˬ le. Haꞈ ve maˇ shuˍ daꞈ ve le teˇ hk'aˇ. Hk'e k'o naˍ baˆ teˇ le nyiˇ chi maˇ oˬ ve chi g'aˇ chi te k'ai chehˇ ve g'a mawˬ ve le. Te g'a chehˇ ve g'a mawˬ ve. Naˍ baˆ shehˆ chi maˬ chi aˬ htoꞈ ma mawˬ le k'oˆ k'o, agape, agape love k'o le, haꞈ pehnˇ ve. Chi teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma k'ai le k'oˆ k'o, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon htaꞈ dawˇ nyi leh haꞈ ve, maˇ chaw ceuˬ maˇ fuiˍ daꞈ-o ve hk'a peu-eˬ haꞈ ve, teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui saˍ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ kaꞈ maˇ mvuhˇ miˬ laˬ ve le. Maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw chehˇ ve chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ haꞈ ve le. Yawˇ cawˬ teˇ ceuˬ tiˉ haꞈ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve le. Chi pa taw leh ha lehˬ ve bon hkawˇ ca te la ve k'oˆ taw maˬ lo ngaˬ hui chi hk'e te na g'a ve yoˬ. Hk'a g'a mawˬ k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law leh haꞈ ve maˇ heˆ. Teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law leh haꞈ ve maˇ heˆ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ 18, 25 leh 37 awˬ hk'aw lo daꞈ ve Saˍmaˍriˆ awˬ lawn g'a mawˬ ve. Chaw hk'awˇ g'a dawˆ hkanˍ paˍ ga piˇ ve k'oˆ teˇ g'aˇ cawˬ. Chaw hk'awˇ g'a dawˆ hkanˍ paˍ oˇ chi yawˇ ga piˇ a hk'awꞈ nawˉ k'o, yawˇ a lo jeˬ k'awꞈ shehˍ laˇ piˇ k'oˆ leh dawˇ law leh, yawˇ htaꞈ ga piˇ ve maˇ heˆ ce. Peuˬ, yawˇ chaw hk'awˇ g'a dawˆ hkanˍ ve pa taw leh le, awˬ k'o nyi hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ htaꞈ ga piˇ ve k'oˆ teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Tuꞈ kuiˬ haˍ kuiˬ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ga piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve le. Ngaˬ lo jeˬ k'awꞈ shehˍ laˇ piˇ, chi teˇ yanˇ teˇ nyi k'o, naˬ ve na-e laˇ k'o, yawˇ k'awꞈ ca g'a laˇ k'o, ngaˬ lo jeˬ k'awꞈ shehˍ laˇ piˇ k'oˆ leh, dawˇ lawˇ kuiˬ te leh ga piˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Peuˬ, yawˇ yaꞈ k'aw jaˇ lo leh chaw hk'awˇ dawˇ leh g'a hkanˍ ve pa taw leh, hk'a dehꞈ ga piˇ ve k'oˆ teˇ maˬ lo, chi ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ teˇ maˬ lo g'a mawˬ ve. Hk'e k'o chi ve chi naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ agape haꞈ ve k'oˆ chi htaꞈ htaꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o le, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve hk'e le, haꞈ ve le. Chaw yaˇ chi g'aˇ nuˇ kuiˬ peh jaˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha chi haꞈ ve g'a mawˬ ve. Chi ve chi ngaˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o le, awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ ve haꞈ pehnˇ ve chi teˇ maˬ g'a mawˬ ve le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ hk'aˬ ma maˍ haˍ leh hk'aˬ hk'e cawˇ cawˇ k'ai kaꞈ, awˬ pa awˬ e chi yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ chehˇ ve, haꞈ pehnˇ ve chi teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, maˍ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ a hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o le, ချစ်စရာကောင်းတဲ့ ချစ်ခြင်းမဟုတ် cawˬ k'o le, haꞈ lu diˬ leh haꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ chi k'o, agape haꞈ pehnˇ ve chi teˇ maˬ ce. Peuˬ, haꞈ lu diˬ jaˇ leh haꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ. Awˬ teˇ maˬ htaꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui a lo tuꞈ kuiˬ haˍ kuiˬ piˇ laˇ paˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍ hkawˇ k'oˆ le, ဒုက္ခပေးသောသူ မကောင်းပြောသူ chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui haꞈ tuˬ hpehꞈ ve ce. Yawˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ nyi bawˬ kaꞈ yawˇ a lo ngaˬ hui agape မေတ္တာ te leh agape haꞈ pehnˇ ve te leh k'awꞈ haꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo le, naˍ baꞈ teˇ leh nyiˇ chi a maˇ oˬ ve g'a mawˬ ve te g'a ve teˇ teˇ yoˬ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ gaˬ laˇ k'o, te g'a tuˬ chi ngaˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tcuhˉ caꞈ maˇ g'a mawˬ le, tcuhˉ caꞈ maˇ g'a mawˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha k'oˆ k'oˆ le, venˇbaˆ htaꞈ beuꞈ leh venˇbaˆ yaˇ htaꞈ haꞈ ve, venˇbaˆ htaꞈ chaꞈ leh venˇbaˆ yaˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ teˇ maˬ lo ngaˬ hui hk'e te na g'a ve yoˬ. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve biˇ ve a shaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ maˬ chi awˬ paˇ awˬ kui chehˇ teˇ hpaˍ lo le, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve agape love chi teˇ maˬ chi te g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e ngaˬ hui Spain le, Spanish proverb k'o le, Spain chaw ceuˬ tawˇ teˇ hkawˇ yaw a ve cawˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ a le k'o, tawˇ chi teˇ hkawˇ chi ngaˬ g'a htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ tawˇ caˇ te laˇ yoˬ le, Kaˇlaˇ liꞈ bvuhꞈ a ve, daꞈ ve a lo le ngaˬ hui cawˬ daꞈ ve te piˇ a kaꞈ maˇ daꞈ ve k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ ve oˇ cawˬ, neˇ haiˬ taˇ heꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ haiˬ taˇ heꞈ. Neˇ haˉ daꞈ ve te piˇ a kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o le, maˇ daꞈ ve k'awꞈ te hk'awꞈ puiˉ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve hk'e le te hk'awꞈ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'o, ngaˬ hui cawˬ neˇ haiˬ taˇ heꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve a lo daꞈ ve k'awꞈ te hk'awꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'o, chaw yaˇ hui te chehˇ ve kanˉ hpehꞈ ve le. Daꞈ ve a k'o daꞈ ve ceh k'awꞈ te hk'awꞈ chehˇ ve, chaw yaˇ te chehˇ ve taˇ heꞈ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma mawˬ le k'o, maˇ daꞈ ve a lo daꞈ ve k'awꞈ te hk'awꞈ g'a ve chi G'uiˬsha ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve taˇ heˆ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ hk'e te g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, chi ve ngaˬ liꞈ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo leh, awˬ g'aˇ bawˇ bvuhꞈ leh maˍ piˇ teˇ yanˇ htaˇ cawˬ, chi hk'e k'oˆ maˍ piˇ teˇ yanˇ cawˬ, cuˇ yaˇ teˇ hpaˍ lo naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ te g'a-oˬ laˇ k'oˆ piˇ le. Teˇ hpaˍ dawˇ nyi ve le. Awˬ shaˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ leh maˇ te g'a hehˉ k'o naˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ cawˬ, teˇ g'aˇ ca ma le k'oˆ k'o le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw k'o te g'a hehˉ. Yawˇ k'oˆ laˇ ve le, cuˇ yaˇ teˇ g'aˇ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw k'o te g'a hehˉ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ chi tawˇ chi teˇ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui le, shu maˇ daꞈ ve te laˇ leh ngaˬ hui maˇ daꞈ ve k'awꞈ te hk'awꞈ ve k'oˆ ve maˇ heˆ leh, maˇ daꞈ ve te laˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw daꞈ ve k'awꞈ te hk'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Maˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, ngaˬ hui awˬ baˬ awˬ lawn hk'aˬ hk'e yehˇ le, ခင်ဗျားကောင်းရင် ကျွန်တော် မဆိုးပါ k'oˆ ceh ve le. K'oˆ gaˇ ve chaw, nawˬ daꞈ k'o ngaˬ maˇ haiˬ k'oˆ gaˇ ve naˇ le. Nawˬ maˇ daꞈ k'o ngaˬ kaꞈ maˇ daꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yaꞈ nyi k'ai cawˇ ve haꞈ pehnˇ piˇ ve a shaꞈ chi aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o le, ခင်ဗျားကောင်းကောင်း မကောင်းကောင်း ကျွန်တော်ကတော့ ခင်ဗျားအတွက် အမြဲတမ်း ကောင်းနေမယ်. Nawˬ daꞈ daꞈ maˇ daꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ lehˬ nawˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui veuꞈ deh g'a tuˬ awˬ pon, chi lehˬ ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shu maˇ daꞈ ve te leh maˇ daꞈ ve k'awꞈ te hk'e k'o lehˬ, awˬ haiˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve a shaꞈ ngaˬ g'a hk'a maˇ mawˬ. Shu maˇ daꞈ ve te laˇ kaꞈ ngaˬ hui chi daꞈ ve k'awꞈ te hk'awꞈ g'a ve, chi ve chaw aˬ ma le k'o, haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu hpehꞈ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ yaˇ shu htaˇ yawˇ te g'a hehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw k'o te g'a hehˉ k'oˆ htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve awˬ ka naˉ 13 g'a mawˬ ve le. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ ngaˬ Laˇ huˍ ve k'o, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ ceh k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ, ma ve leh Kaˇlaˇ ve k'o, Hkriꞈ paˇ ve le, ခရစ်တော်အားဖြင့်. Hkriꞈ htaꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ kaꞈ te g'a ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, haˍ jaˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ a lo ngaˬ hui chaw maˇ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw Hkriꞈ dawˬ a hpeꞈ ngaˬ hui chaw te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ teˇ maˬ a lo ngaˬ hui G'uiˬ law sha law ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve a shu daꞈ ve hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ chaw ngaˬ hui Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 13, ka naˆ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ 13 ehˉ 10 awˬ hk'aw lo hk'e g'a mawˬ le k'o, haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ awˬ paˉ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ awˬ haiˬ maˇ te. Hk'e te leh haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ chiˇ yaˇ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ pawˆ awˬ hpfuhˇ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ lehˬ haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ law k'o lehˬ, neˬ aˉ teˇ nyi le le caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ haiˬ maˇ te ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw laˇ chehˇ k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw le, shu htaꞈ awˬ haiˬ maˇ te ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ pehnˇ biˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e te g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyi ma teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ piˇ gaˇ le k'oˆ k'o le, haꞈ pehnˇ ve leh tanˇ piˇ ve lehˬ, saˍsaˍnaˍ kanˉ te ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tanˇ piˇ luˬ piˇ ve chi ve chaw ngaˬ hui saˍsaˍnaˍ kanˉ te chehˇ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ shuˍ daꞈ ve hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ taˇ chi, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 19, ka naˆ ehˉ 1 te leh 10 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ leh Saˍkehˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍkehˇ chi hk'aˬ hk'e ve chaw le k'oˆ k'o le, ngeh chaw g'a k'oˆ lo k'o, awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh yawˇ chi paw sha ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi ve awˬ hk'aw lo yawˇ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ teˇ yanˇ chi, Yeˍsuˆ a shu leh naˍ tehꞈ yawˇ mawˬ gaˇ leh ca nyi ve htawˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ chehˇ taˍ leh yawˇ maˇ mvuh ve pa taw maˇ g'a mawˬ k'oˆ gaˇ ve chi, awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, hpu shi mawˇ jeˬ hk'a caweh cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Yeˍsuˆ laˬ ve awˬ hkawˇ kaˇ leh a shu nyiˇ naˍ k'o yawˇ chi nyi ma hk'aw mawˬ gaˇ jaˇ ve ce. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi shu mvuh maˇ cawˬ k'o le, awˬ hkaˆ maˇ mvuh ve a shu naˉ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ chi leh awˬ hkaˆ maˇ mvuh kaꞈ yawˇ chi aˬ ma te le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui mawˬ gaˇ ve pa taw leh yawˇ chi aˬ htoꞈ ma te le k'o, Laˇ huˍ hkawˇ le k'o hpaˉ leuˬ cehˬ hk'oˆ taˆ e ve k'o le, oˇ ve hk'oˆ taˆ e k'o Yeˍsuˆ laˬ ve g'uˇ suhˍ lo yawˇ htaꞈ mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon lehˬ, hpaˉ leuˬ cehˬ hk'oˆ taˆ e leh Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ hpuˇ daꞈ tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve ce. Chi ve awˬ hk'aw lo ngeh chaw awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ chi yawˇ aˉ hk'aw ca haiˉ ve k'oˆ lo ngeh chaw awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ chi aˬ htoꞈ ma bon maˍ hkawˇ maˍ piˇ a k'oˆ chi teˇ hk'aˇ lo maˇ bvuhꞈ la le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ pon henˇ tuˬ daꞈ jaˇ ve chi ka naˆ ehˉ 8 hpehꞈ ve yoˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ 19 ka naˆ ehˉ 8 hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma bon hkawˇ maˍ piˇ ve le maˇ k'oˆ a laˇ teˇ hk'aˇ le. Yaꞈ hk'aˇ henˇ yuˬ tuˬ daꞈ ve chi Saˍkehˇ hk'e k'oˆ le k'o, Saˍkehˇ huˉ taˍ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ hk'a gaˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ hui htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Saˍkehˇ chi yawˇ aˬ htoꞈ ma te nyi ma pai ve le, aˬ htoꞈ ma bon hkawˇ pa taw nyi ma pai k'o ngaˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ le awˬ maˍ piˇ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ ve a lo peu daꞈ jaˇ ve k'o gaˇ ve kaꞈ mawˬ. Teˇ hkoˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ lo pehˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chi hk'e te k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ teˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ ngaˬ heˍ caˉ taˍ peuˬ ve k'o, awˇ pun ngaˬ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te cawˇ nyi ma pai ve le k'oˆ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo Saˍkehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ ve naˍ baˆ teˇ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ chi awˬ hkawnˍ shaw paˍ hpehꞈ ve pa taw leh aˬ htoꞈ ma te le, g'a tuˬ aꞈ ceh tiˉ yawˇ chi nyi hk'aˇ suh taˍ ve. Awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ hpfuhˇ daꞈ sheˍ htaˇ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ g'a tuˬ aꞈ ceh nyi hk'aˇ suh ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon hkawˇ g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma te le k'o, piˇ ve a lo teˇ pawˆ nyi hk'aˇ k'awꞈ suh la ve yoˬ. Cawˬ ve yawˇ paw sha ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ pawˆ g'a k'o nyi hk'aˇ suh jaˇ ve le. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ hpehꞈ taw g'a k'o nyi hk'aˇ suh jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, maˇ piˇ a k'o maˇ chehˇ g'a ve hk'e le, piˇ ve a lo nyi hk'aˇ k'awꞈ suh la ve k'oˆ teˇ maˬ lo ngaˬ hui chi hk'e te na g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. A k'o nyi ma teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ chi awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ k'o aˬ ma le, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'oˆ ceh yawˇ chi nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e a Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve k'oˆ htaꞈ lo chi hk'e te g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ cawꞈ naˍ leh cawꞈ ca nyiˇ leh, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ yawˇ tawˇ yaw ve ngaˬ awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve chi hk'e te pa taw ngaˬ maˇ oˬ ve, Shaˉ hkiˆ kaꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve le. Cawˬ nyiˇ la peuˬ leh yawˇ chi aˬ htoꞈ ma te le k'o le, teˇ hkui sheˍ k'oˆ laˇ ve le, saˍ laꞈ taˇ k'oꞈ e sheˍ, taˇ k'oꞈ e sheˍ k'oˆ le. Hk'e te leh, Liꞈ hpu hk'aw lo le hpu taˇ ehˉ a ciˉ ca teh a law le, yawˇ hpu taˇ taˇ laˇ ve, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o le, yawˇ meh htawnˍ g'aꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Meh htawnˍ, neˇ haˉ yehˬ k'a taˍ la mvuh jaˇ-oˬ. Neˇ haˉ tiˉ caˇ kaꞈ maˇ caˇ hpfuhˆ maˇ maˇ paw sha la mawˬ. Chi pa taw leh le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mawˇ g'aꞈ mawˇ la awˬ haiˬ kaꞈ g'a laˇ-oˬ leh, co ha yaꞈ k'aw kaꞈ hk'awˇ yaˇ gaˬ-oˬ law k'oˆ piˇ ceˇ. Chi hk'e te yawˇ chi aˬ ma te le, ca g'a ve mawˇ teˇ hpaˍ teˇ chi pun teˇ pun maˇ k'oˆ le, chi bon kanˉ teˇ hpaˍ lo taˇ piˇ luˬ piˇ chehˇ law le k'oˆ gaˇ ve chaw, a shaꞈ mawˇ la leh yawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ dawˇ mawˬ piˇ le k'o, G'uiˬsha co ha yaꞈ k'aw hk'awˇ yaˇ gaˬ-oˬ law k'oˆ le. K'oˆ gaˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma mawˬ le k'o, ngaˬ hui cawˬ ve a ciˉ tiˉ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve maˇ heˆ leh le, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ awˬ pon ngaˬ hui chaw puiˉ ve hpehꞈ hk'e le te tuˬ awˬ pon le teˇ maˬ chaw awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ k'oˆ teˇ maˬ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hawˉ teˇ maˬ naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o le, dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ pa la leh te liˇ te hk'aˇ kaꞈ pa la ve yoˬ. Ceˇ shaˍ kehˉ chi dawˇ hk'aˇ pa laˇ ve pa taw te liˇ te hk'aˇ pa ve. Chaw a chi dawˇ hk'aˇ maˇ pa ceh, te liˇ te hk'aˇ kaꞈ maˇ pa. Tawˇ yaw ve kaꞈ maˇ pa g'a mehˍ le. Shaˍ kehˉ chi chi hk'e maˇ heˆ le. Te liˇ te hk'aˇ kaꞈ pa laˇ ve le, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ pa taw te liˇ te hk'aˇ pa leh, awˬ hawˉ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma mawˬ le, a shu yawˇ awˬ to ceh tiˉ haꞈ puiˉ ve maˇ heˆ leh chi hk'e leh, awˬ pa awˬ ku chehˇ ve chaw haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ haꞈ puiˉ la ve yoˬ. Shaˍ kehˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi hk'e te g'a mawˬ ve chi pa taw ngaˬ hui le, a shu yawˇ awˬ to a shu yawˇ hk'aw yawˇ tiˉ haꞈ ve kaꞈ maˇ biˇ lawˬ sheˍ law k'o le, awˬ pa awˬ ku chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui haꞈ piˇ tuˬ haꞈ puiˉ tuˬ teˇ maˬ kaꞈ loˍ sheˍ law k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hawˉ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma le k'o, shaˍ kehˉ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ heˍ cawˇ, heˍ ve kanˉ chaw maˇ te-o k'oˆ gaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ chi hk'e k'oˆ le, heˍ ve teˇ ceuˬ maˇ te-o k'oˆ leh ka tiꞈ te ve yoˬ. Awˬ hawˉ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma k'awꞈ mawˬ sheˍ le k'o, shu htaꞈ pehˬ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Ka neˉ k'awꞈ k'o hk'e k'oˆ le teˇ yanˇ htaˇ chaw le, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, yehˬ chi teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ gaˬ la peuˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ chaw yawˇ g'a ve ceh tiˉ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ hpfuhˇ daꞈ chi htaˇ chaw htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ chaw yawˇ hk'aw lo maˇ gaˬ sheˍ law le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ lehˬ, nyi ma pa la ve, piˇ kuiˬ piˇ cawˇ teˇ hpaˍ taˇ piˇ kuiˬ taˇ piˇ cawˇ teˇ hpaˍ taˇ piˇ laˇ pa taw leh, yehˬ chi teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve gaˬ la ve k'oˆ htaꞈ lo ka neˉ k'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ chi ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve, chi ma teˇ maˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ tawˍ hk'a nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ shiˍ tuˬ, haꞈ shaˉ tuˬ, hpeuꞈ maw piˇ tuˬ, hk'e k'o awˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ yawˇ shiˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui shiˍ a ve tiˉ maˇ biˇ lawˬ, ngaˬ hui chaw awˬ yawˇ shiˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve k'oˆ teˇ maˬ lo ngaˬ hui na g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, atheist Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ teˇ maˬ cawˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o le, teˇ chi taˇ awˬ paˍ lo le, teˇ hkoˇ hk'e ga piˇ ve k'o le, oˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ chi taˇ awˬ paˍ ca henˇ la ve chi laˇ oˬ yaˇ tiˉ maˇ heˆ. Laˇ oˬ yaˇ tiˉ maˇ heˆ. Awˬ kaˍ awˬ nyu chaw ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw ceuˬ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ leh awˬ bon te piˇ chehˇ ve k'oˆ teˇ maˬ lo ngaˬ hui chi hk'e te na g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo taˇ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, a shu yawˇ chaw ceuˬ ceh tiˉ lehˬ awˬ bon te piˇ chehˇ ve maˇ heˆ, saˍsaˍnaˍ kanˉ te chehˇ ve maˇ heˆ leh, shu chaw ceuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui chaw saˍsaˍnaˍ kanˉ te chehˇ ve k'oˆ teˇ maˬ lo g'a mawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ g'a ve hk'e k'o, ngaˬ hui chaw ceuˬ, laˇ oˬ chaw ceuˬ ceh tiˉ saˍsaˍnaˍ kanˉ te ve maˇ heˆ leh, awˬ kaˍ awˬ nyu chaw ceuˬ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ caˉ lehˬ, kanˉ k'awꞈ te tuˬ kaꞈ loˍ ve k'oˆ htaꞈ lo ngaˬ hui g'a mawˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh cuˇ yiˍ uiˍ paˍ teˇ g'aˇ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, piˇ ve chaw teˇ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, awˬ bon uiˍ ve chaw yoˬ. Shu htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ piˇ ve lehˬ awˬ bon uiˍ ve chaw. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Shaˍlonˉ Yuˇdaꞈ taˍ htawˇ kaꞈ leh, yawˇ ve a shaꞈ, yawˇ ve cuˇ yiˍ lehˬ, oˇ lehˬ, hpehꞈ sha ve mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, haˍ g'awˇ ve mvuhˇmiˬ, haˍ g'awˇ jaˇ ve awˬ ti lo laˬ leh lehˬ, awˬ to nyi ma cawˬ hk'a peu-eˬ ca piˇ la ve k'o, yaꞈ nyi lehˬ, yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi hpehꞈ taw. Chi pa taw yawˇ chi aˬ ma te le, awˬ bon uiˍ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ shu htaˇ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a shuˍ shuˍ naˉ, Saˍkehˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'e yoˬ le. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ k'oˆ chi, oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo shu ciˇ tcaꞈ maˇ henˇ yuˬ le. Shu nyi bawˬ jaˇ ve le awˬ hkawnˍ shaw paˍ k'oˆ chi. Yaꞈ hk'aˇ Saˍkehˇ chi ngaˬ hui awˬ pon henˇ tuˬ daꞈ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, piˇ ve a shaꞈ htaꞈ yawˇ te maˍ laˇ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ daꞈ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon uiˍ ve chaw k'oˆ chi, aˬ htoꞈ ma chaw le k'oˆ k'o le, shu htaꞈ piˇ ve leh G'uiˬsha lehˬ saˍsaˍnaˍ awˬ hk'aw kanˉ te chehˇ ve k'oˆ teˇ maˬ lo ngaˬ hui chi hk'e te na g'a chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui lehˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui piˇ kuiˬ piˇ cawˇ ve, saˍ saˍ naˍ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ piˇ kuiˬ taˇ piˇ cawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ taˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a taw leh hpeuꞈ maw laˇ k'oˆ htaꞈ lo ngaˬ hui shiˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ hk'e a htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo saˍ saˍ naˍ kanˉ te ve, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo saˍ saˍ naˍ kanˉ te ve, hpehꞈ liˇ pawehˇ te ve maˇ heˆ law le. Saˍ rawˇ Yuˇdaꞈ taˍ ngaˬ maˇ mvuhˇ miˬ gaˬ la ve le, haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw lo kaꞈ g'a gaˬ ve yoˬ le. Htawnˍ hk'aw lo kaꞈ g'a gaˬ ve yoˬ le. Htawnˍ hk'aw lo kaꞈ g'a gaˬ ve chi ve a shu daꞈ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve le. Htawnˍ hk'aw lo g'a gaˬ ve yoˬ kaꞈ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon kanˉ te ve pa taw le, htawnˍ hk'aw lo kaꞈ g'a gaˬ ve, hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tuꞈ ve haˍ ve aꞈ ceh g'a hpuˇ leh, saˍ saˍ naˍ kanˉ maˇ te ve k'oˆ ve maˇ heˆ law k'o le. Tuꞈ ve haˍ ve aꞈ htaꞈ hkanˍ hpuˇ leh teˇ pawˆ saˍ saˍ naˍ kanˉ te ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve a shu daꞈ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5, ka nehˉ 10 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o k'o le, hteˇ leh cawˇ leh te ve pa taw, fawˉ ve mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ lehˬ yawˇ hui ve mvuhˇ miˬ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ haˉ hteˇ leh cawˇ leh te a ve kanˉ, yaꞈ hk'aˇ fawˉ ve mehˍ ve g'a hkanˍ ve cawˬ puiˉ ve ngaˬ a shaꞈ teꞈ. Chi ve awˬ hk'e le awˬ lawn ca hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Saˍ rawˇ Yuˇdaꞈ taˍ hui le, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hui bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo le, yawˇ hui te ve chaw bon kanˉ hteˇ te ve, yaꞈ hk'aˇ shu dawˇ yaꞈ ve le, shu dawˇ yaꞈ ve, chi pa taw yawˇ hui chaw maˇ juˇ maˇ gaˬ kaꞈ ngaˬ hui le htawnˍ hk'aw suh gaˬ e ve k'o le, chi pa taw le ngaˬ hui Saˍ rawˇ Yuˇdaꞈ taˍ awˬ lawn k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ hk'e g'a mawˬ le k'o le, htawnˍ hk'aw gaˬ e peu eˬ k'awꞈ kaꞈ yawˇ chaw, htawnˍ hk'aw gaˬ e leh beuꞈ jaˇ e leh g'a tuꞈ jaˇ e leh, G'uiˬsha kanˉ maˇ te ve k'oˆ mehˆ law le, saˍ saˍ naˍ kanˉ k'awꞈ caˉ te ve k'o le, hk'aˬ hk'e te k'awꞈ te le k'o k'o le, ngaˬ hui awˬ hawˉ mvuhˇ miˬ ma mvuhˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ taw le, maˇ oˬ ve yaˇ chaw geh k'awꞈ te ve, yaˇ chaw geh saˍ saˍ naˍ kanˉ k'awꞈ te pa taw yawˇ chi a htoꞈ ma te leh k'o, leuˉ leh leh yaˇ chaw cawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ ma mvuhˇ miˬ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ le, ma ve leh Kaˇlaˇ hpu ve dictionary chi ve chaw yawˇ te yaˇ ve k'oˆ mehˍ le. Kaˇlaˇ chi hk'e k'o ma hkawˇ chi hk'e ve k'o le, hk'e k'o maˇ oˬ ve le, chi hkui yehˇ chehˇ ve liꞈ hpu teˇ hpaˍ kaꞈ ma ve baˬ daꞈ pyaˍ laˇ kaꞈ yawˇ yoˬ le, yawˇ te yaˇ la ve chi ve chi ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw cuˇ yiˍ paˍ teˇ hpaˍ hk'e k'oˆ le k'o, Chuck Swindoll hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ dawˇ lonˉ chi a htoꞈ ma le k'o k'o, daꞈ ve teˇ liˇ teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve awˬ hkuiˉ puiˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw, ngaˬ hui teˇ liˇ teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ k'awꞈ tsuhˇ nyi nyi sheˍ ve nyi teˇ hpaˍ, henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve k'oˆ chi le, liꞈ shiˍ paˍ maˇ heˆ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ maˇ heˆ, aˉ yaˇ kanˇ paˆ cawˬ paˍ maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ tehˬ awˬ na henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve chaw ceh a ma le k'o k'o le, teˇ liˇ teˇ hk'aˇ daꞈ ve chaw ceh hpehꞈ ve. Teˇ liˇ teˇ hk'aˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ chaw ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve chaw teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve awˬ hkuiˉ puiˍ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi ngaˬ hui daꞈ ve teˇ liˇ teˇ hk'aˇ chi htaꞈ veuꞈ deh g'a tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hawˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'e g'a mawˬ le k'o k'o le, bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve သဘောသဘာဝ chi a htoꞈ ma le k'o le, awˬ ceˬ te ve yoˬ. Awˬ ceˬ te ve, shu htaꞈ awˬ ceˬ te ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ shaˍ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ chi ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ ca te la ve k'oˆ chi a htoꞈ ma le, awˬ ceˬ ca te la ve yoˬ. Awˬ ceˬ ca te la ve maˇ miˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ k'awꞈ chiˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ saˍ saˍ naˍ chi teˇ maˬ maˇ gaˬ la k'o, ngaˬ hui kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ heˆ k'oˆ teˇ pawˆ teˇ yanˇ ca dawˇ nyi k'o, dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ naˍ le, teˇ maˬ dawˇ haˍ jaˇ ve. Ngaˬ hui ve saˍ saˍ naˍ chi teˇ maˬ gaˬ la ve pa taw leh le, a htoꞈ ma cawˬ la le k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve yoˬ le. Liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ teˇ hpaˍ cawˬ la ve, music teˇ hpaˍ naˉ ngaˬ hui noꞈ mehˆ teˇ hpaˍ awˬ htaiˍ mvuh la ve, liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ htaiˍ mvuh la ve naˉ, cuˇ yiˍ mehˆ shiˍ teˇ hpaˍ hpaw la ve, oˇ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Te pa taw le ngaˬ hui yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ ca te la ve pa taw leh le, ngaˬ hui lehˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ mehˆ shiˍ hpaw la ve, co hpawˇ ha hpawˇ kaꞈ mehˆ shiˍ hpaw la ve k'oˆ teˇ maˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw shu ngaˬ hui htaꞈ awˬ ceˬ ca te la ve pa taw leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ cawˬ chi hk'e le ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaꞈ nyi g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve k'oˆ teˇ maˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ teˇ maˬ saˍ saˍ naˍ te ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ teˇ maˬ a htoꞈ ma le k'o, haꞈ pehnˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Cuˇ yiˍ paˍ teˇ g'aˇ hk'e k'oˆ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ a htoꞈ ma k'oˆ le k'o, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ceh tiˉ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ piˇ loˬ ce le. Awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui tawˇ yaw shaˉ yaw maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ shiˍ awˬ nu piˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ceh tiˉ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. awˬ paˇ keu chehˇ ve chaw htaꞈ geh ngaˬ hui maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui shu tawˇ yaw laˇ ve teˇ maˇ daꞈ ve yaw laˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tiˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ tiˉ yuˬ tuˬ hpehꞈ tuˬ le. Chi ma teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o le, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui chi awˬ peu eˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi maˇ hkawˇ k'oˆ k'o, ချစ်ခြင်းမေတ္တာကိုပဲ ရင်းနှီးပါ. Haꞈ pehnˇ ve ceh tiˉ ngaˬ hui lehˬ awˬ peu eˬ te tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui mawˇ vuiˬ mawˇ hawˉ hpawˇ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o le, awˬ peu eˬ maˇ maˇ te k'o, awˬ yawˬ awˬ mehꞈ maˇ maˇ g'a ve le. Awˬ peu eˬ maˇ maˇ te htaˇ awˬ yawˬ awˬ mehꞈ maˇ maˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ le, haꞈ pehnˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui le, awˬ yawˬ awˬ mehꞈ maˇ maˇ g'a tuˬ awˬ pon le, awˬ peu eˬ maˇ maˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve teˇ maˬ chi aˬ ma te le k'oˆ k'o le, awˬ yawˬ maˇ maˇ g'a tuˬ awˬ pon le, ngaˬ hui maˇ maˇ, ngaˬ hui cawˬ le, awˬ peu eˬ g'a te ve k'oˆ teˇ maˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ teˇ maˬ ศาสนา kanˉ te ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma tehˆ nyi ve le k'oˆ taˇ cawˬ le, hk'aˬ ma chiˇ aꞈ ve le k'oˆ teˇ maˬ lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo bon kanˉ te ve, bon kanˉ te ve, ศาสนา kanˉ te ve k'oˆ chi hk'aˬ ma chiˇ aꞈ ve le k'oˆ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ teˇ maˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh le, Saˍloˆ Yuˇdaꞈ taˍ g'aꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, yawˇ kaꞈ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ hk'e k'o le, ခရစ်တော်သာ မဟုတ်ခဲ့ရင် k'oˆ leh tawˇ teˇ hkawˇ yehˇ ve le yawˇ kaꞈ le, g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve htaꞈ g'a taw, g'a naˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh awˬ pon maˇ heˆ hk'e k'o k'oˆ tawˇ teˇ hkawˇ htaꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw yawˇ chi hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh kanˉ te laˇ ve k'oˆ teˇ maˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ k'o le, bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ ศาสนา kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˇ hti tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˇ hti tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, puiˉ hpehꞈ hk'e le bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo le, dawˇ law kuiˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˇ hti tawˆ la tuˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 6 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh nawˬ hui htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ taˍ peuˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve, neˇ haˉ awˬ to awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ lo ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ศาสนา kanˉ te ve k'oˆ chi ngaˬ hui le, chaw yaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ hti tawˆ la tuˬ awˬ pon k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hk'aˇ lo g'a mawˬ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ teˇ maˬ k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ chi, ศาสนา kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw laꞈ caˉ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ ce le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ lawn g'a k'oˆ le k'o, 19 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ to ehˉ 7 le, 7-9 hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ lehˬ biˇ jaˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ teˇ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ lehˬ yeˬ jaˇ leh, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hui htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ hteˇ jaˇ leh, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ ve chaw hui lehˬ g'a ha lehˬ ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ piˇ taˍ ve teˇ hpaˍ lehˬ cawˇ jaˇ leh, nyi ma htaꞈ shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ daꞈ jaˇ leh, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha suhˉ taˆ ve teˇ ceuˬ hteˇ jaˇ leh, hk'a peu-eˬ cawˇ ve deˇ deˇ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve ศาสนา kanˉ te ve k'o laꞈ caˉ chi chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hk'aˇ lo hteˇ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ ngaˬ hui ศาสนา kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ cawˇ ve a shu htaꞈ henˇ yuˬ ve le k'oˆ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ henˇ yuˬ cawˇ ve ceh. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ cawˇ chaw yaˇ ca henˇ yuˬ k'o, chaw yaˇ cawˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ puiˉ ve pa taw leh le, g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ puiˉ ve pa taw leh, ศาสนา kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve chaw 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 maˇ heˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve k'oˆ teˇ maˬ lo ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, a puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, a shu yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ ti lo ศาสนา kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui a htoꞈ ma te tuˬ loˍ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi tuˬ awˬ pon le, teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ le, ngaˬ hui Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 13 hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, awˬ lawn k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ ve chaw hui lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw ceh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi a ma mawˬ le k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ ve ceh tiˉ ngaˬ hui chi hteˇ ve cawˇ cawˬ maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ gaˇ ve le. Na yuˬ ve g'aꞈ te ve teˇ maˬ loˍ ve le. Hk'e k'o, maˇ caˉ liꞈ awˬ hk'aw lo k'o ceˆ ve k'o le, ceˆ ve a ceˆ ceˆ ve, kaˇ laˇ k'o duˇ a te ve g'a mawˬ ve le. Tawˇ htaˇ ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve chi ngaˬ hui kaˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, g'aꞈ te ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ chi loˍ jaˇ k'oˆ teˇ maˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e te g'a mawˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve a shuˍ daꞈ ve ngaˬ hui le, cuˇ yiˍ paˍ teˇ g'aˇ hk'e k'oˆ le k'o, George W. Truth hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, taˇ chi G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ chi uiˍ jaˇ ve cuˇ yiˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve chi ngaˬ hui awˬ pon uiˍ jaˇ ve cuˇ yiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ teˇ maˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o le, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te ve teˇ maˬ chi uiˍ jaˇ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh le, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ le g'aꞈ te chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ g'aˇ ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi sheˍ le. Ngaˬ hui shaˍ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh le, g'aꞈ te chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ le, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, ngaˬ hui le na g'a ve le, g'a g'aꞈ te ve le teˇ maˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve yoˬ le. Na g'a ve ceh tiˉ maˇ hpehꞈ le, ngaˬ hui g'a g'aꞈ te tuˬ, na yuˬ tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui le tawˇ taˍ cawˇ ve shaˍ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˬ ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o le, laꞈ ka htaꞈ choꞈ kaꞈ lo maˇ choꞈ taˉ cehˬ, maˇ mvuhˇ miˬ htaꞈ ngaˬ maˇ baˬ taˉ. Peuˬ yawˇ ศาสนา kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo le, laꞈ ka k'oˆ chi bon yaˇ shiˉ yaˇ naˉ, laꞈ ka chi maˇ mvuhˇ miˬ maˇ choꞈ taˉ cehˬ cehˬ yawˇ chi maˇ mvuhˇ miˬ maˇ tawˆ k'ai k'oˆ gaˇ ve le. Chi hk'e ceh cawˬ yawˇ chi dawˇ law kuiˬ te leh kanˉ te ve k'oˆ teˇ maˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ teˇ maˬ yawˇ yaw taˇ ve tawˇ, yawˇ yaw taˇ ve tawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ pon awˬ g'aˇ g'a jaˇ teˇ maˬ htaꞈ ma le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve ha lehˬ tuˬ lehˬ, g'a haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ yaw taˇ ve tawˇ hiˇ tuˬ daꞈ jaˇ ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le uiˍ jaˇ ve ha lehˬ tuˬ chaw g'a ve maˇ heˆ ceˇ, piˇ ve k'oˆ teˇ maˬ lo na g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ le Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ chehˇ htaˇ yaw taˉ ve tawˇ teˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ liꞈ bvuhꞈ chehˇ htaˇ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ vuiˬ lehˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ awˬ pon le, yawˇ ve uiˍ jaˇ ve awˬ vuiˬ chi ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Liꞈ hpu htaꞈ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve htawˇ, maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ ve ศาสนา kawˍ ve teˇ ceuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Tawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ yaw taˉ ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve ศาสนา kanˉ lehˬ, tuꞈ ve haˍ ve chi ma htaꞈ hkanˍ pfuhˇ leh, awˬ yawˇ shiˍ taˉ laˇ ve le Shaˍ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e htawˇ kaꞈ caˉ leh le, ศาสนา kanˉ chi ve htaꞈ yeˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, caˉ leh ngaˬ hui chaw shu htaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ pehˬ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ le, chaw yaˇ Shaˍ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ htaꞈ henˇ yuˬ ve hk'e le, leh ngaˬ hui htawˇ kaꞈ le, yawˇ ศาสนา kanˉ chi htaꞈ caˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ taˆ k'ai tuˬ, caˉ leh k'awꞈ yeˬ k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ hui ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon chi caˇ naꞈ piˇ-oˆ.